Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Kali ini kita akan mengkritisi tentang kekeliruan wuduk yang dipopulerkan oleh Ustaz Hadi Hidayat. Mari kita lihat di dalam kitab-kitab muktabar kita di kalangan dayah, di kalangan pesantren, di dalam kitab-kitab kuning. Apakah benar itu keliru? InsyaAllah bukan. Kita lihat ayatnya, wa aydiyakum ilal marafiq. Dipahami oleh para ulama kita, illa marafiq beserta marafiq. Illa bermakna ma'a. Artinya beserta. Tidak ada tertib di antara membasuh telapak tangan dengan membasuh siku pada wuduk. Tidak disyaratkan tertib duluan membasuh telapak tangan daripada membasuh siku. Tidak ada di kalangan pendapat ulama kita yang Syafi'iyah. Ini kitab yang saya buka di sini, kitab Tuhfah jilid 1 halaman 220 tentang masalah fardu wuduk, bab wuduk. Di sini fardu wuduk yang ketiga, membasuh dua tangan beserta dua sikunya. Di sini saya buka kitab Mahli jilid 1 halaman 49. Yang ketiga, membasuh tangan beserta juga. Walaupun beliau memasukkan ayat wa aydiyakum ilal marafiq. Ila di sini bermakna ma'a. Ini sini juga kitab Yanah jilid 1 halaman 40. Ma'a. Artinya beserta juga. Illa bermakna ma'a juga. Di sini kitab Bajuri halaman 51. Ilal marafiqaini bermakna ma'al mirfaqaini. Ilal mirfaqaini artinya ma'al mirfaqaini. Illa bermakna ma'a, yang dipahami oleh para ulama-ulama kita. Illa di sini bermakna ma'a. Maksudnya illa pada ayat wa aydiyakum ilal marafiq. Illa di sini bermakna ma'a. Perbandingannya ayat Ali Imran ayat 52. Man ansari ilallah. Illa di sini juga bermakna ma'iyah. Sambungan daripada ayat tersebut juga Ali Imran ayat 52. Ila quwwatikum. Illa di sini juga bermakna ma'iyah. Tidak semua illa itu mesti intihak seperti yang dikatakan oleh Ustaz Hadi Hidayat. Yang dikatakan oleh para ulama kita, ada yang berpendapat ghayah litarki. Illa di sini bermakna ghayah litarki. Maksudnya buah sungguh yad pada hakikat hingga persendian bahu. Masyhur pada logat begitu. Yang dinamakan tangan, hakikat tangan hingga persendian bahu. Maka jika dikatakan oleh ayat membasuh tangan hingga siku, ghayah litarki, lebih daripada siku boleh untuk ditinggalkan. Ini maknanya bukan ghayah li intihak. Pendapat ulama kita di sini bukan ghayah li intihak. Ada pendapat ghayah li dakhil, seperti ini. Dalam kitab Bajuri dinamakan ghayah dakhilah. Bukan ghayah intihak. Maknanya siku juga wajib dibasuh karena perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada kitab-kitab yang muktabar di kalangan pesantren, di kalangan dayah, Bajuri, Yanah, dan ini Mahli, dan ini Tuhfah. Semua kitab-kitab yang muktabar yang di pesantren ini mengatakan, menafsirkan ayat ila ini bermakna ma'a. Tidak ada tertib di antara membasuh telapak tangan dengan membasuh siku. Jika dibalik duluan membasuh siku daripada membasuh tangan, telapak tangan boleh. Tidak ada keliru. Di sini sudah dibuat perbandingan
Ayat Al-Imran 52. Beliau mengatakan, Ustaz Hadi Hidayat mengatakan, membuat perbandingan berjalan daripada kota A kepada kota B, bukan dari kota B kepada kota A. Itu namanya gaya intihak. Kita juga bisa membuat contoh yang lain. Misalnya, tsunami tahun 2004 menyapu pesisir Aceh hingga ke pesisir Afrika, hingga pantai Afrika, hingga pantai Thailand, hingga pantai India. Tsunami Aceh menyapu hingga pantai India. Ini juga bermakna ma'iyah. Indonesia dari Sabang hingga Merauke. Ini juga ma'iyah, bukan intihak. Bisa boleh dibalik dari Merauke hingga Sabang. Terjadi banjir raup di pesisir utara Pulau Jawa dari lokasi A hingga lokasi B. Itu juga ma'iyah, bukan intihak. Banyak lagi contoh-contoh yang bukan intihak. Kalau kita mau mencerna. Yang perlu dipahami, ini pendapat daripada kalangan mazhab Syafi'i, ulama-ulama terdahulu kita memaknai wa aydiyakum ilal marafiq. Ila di sini bermakna ma'iyah, bukan illa bermakna ghayah intihak. Tidak. Ini sudah diamalkan mulai lebih ribuan tahun yang lalu. Sudah miliaran orang daripada mazhab Syafi'i mengamalkan bahwa illa di sini bermakna ma'iyah, bukan intihak. Jika kita juga mengambil konsekuensi, berarti kita harus menyalahkan jutaan orang-orang daripada mazhab Syafi'i sudah mengamalkan ribuan tahun. Sudah berapa banyak orang daripada kalangan mazhab Syafi'i yang harus kita salahkan. Walaupun ini perbandingan tentang perbedaan pendapat fikih. Yang perlu anda ketahui, Ustaz Hadi Hidayat itu bukan dari golongan mazhab Syafi'i. Sampai sekarang beliau bukan mazhab Syafi'i. Beliau bukan pengikut mazhab Syafi'i. Mudah-mudahan beliau tidak menyalahkan kita. Cuma beliau menyampaikan pendapat ijtihad mereka dalam kelompok mereka. Kita yang perlu kita pahami, lana a'maluna wa lakum a'malukum la hujjata bainana wa bainakum. Bagi kita amalan kita, bagi mereka amalan mereka, tidak perlu ada hujah di antara kita. Yang perlu dipahami, kita beramal punya sandaran. Beliau menyatakan kepada kelompok beliau, kalau gini, keliru. Misalnya yang dikatakan beliau, jika membasuh duluan siku daripada telapak tangan, maka itu keliru. Bagi kita, dapat ulama kita tidak keliru. Perlu dipahami, kita punya pegangan sendiri. Kita punya pendapat daripada kalangan ulama yang telah diamalkan ribuan tahun, bahwa itu tidak ada tertib di antara membasuh telapak tangan dengan membasuh siku pada wudu. Lalu yang timbul pertanyaan, kenapa beliau cuma mempermasalahkan wa aydiyakum ilal marafiq, sedangkan pada membasuh kaki juga ayatnya ila ka'bain wa arji lakum ilal ka'bain wa arji lakum ilal ka'bain. Sedangkan dipahami oleh ulama kita ma'al ka'bain, ma'al ka'baihi, membasuh dua kaki beserta dua mata kaki. Wa arjilikum ilal ka'bain. Ini bisa dipahami kenapa cuma yang dipermasalahkan membasuh tangan mesti dari telapak tangan hingga siku, tidak mempermasalahkan membasuh kaki hingga dua mata kaki. Kenapa tidak beliau katakan itu juga intihak? Yang perlu dipahami selanjutnya, sekalipun beliau bisa menghadirkan dalil-dalil, kita harus hati-hati. Tidak semua dalil itu rasional. Contohnya,
Jika ada orang bertanya pada kita, berapa jumlah kaki kuda? Kita jawab 4. Mari kita buktikan katanya. Jumlah kaki depan berapa? 2. Kaki belakang berapa? 2. Kaki kanan berapa? 2. Kaki kiri berapa? 2. Jadi jumlah kaki kuda berapa? Kita jawab 4. Dia ketawain. Mari kita hitung balik. Kaki kanan 2, kaki kiri 2, kaki depan 2, kaki belakang 2. Jadi jumlah kaki kuda berapa? Ha? Walaupun kita tidak sanggup menolak hujah yang dibawakan oleh mereka, kita tidak perlu ragu dengan amalan kita. Kita punya pegangan tersendiri. Mudah-mudahan video ini disampaikan Allah kepada beliau, kepada Ustaz Hadi Hidayat. Ini dalam rangka membela para ulama terdahulu daripada mazhab Syafi'i yang mengatakan ilal marafiq bermakna ma'yah. Bermakna marafiq. Di sini saya buka 4 kitab: Bajuri, Yanah, Mahli dan Tuhfah. Semua kita mu'tabar di kalangan dayah, di kalangan pesantren, mengatakan illa ditafsirkan bermakna ma'a. Anda tidak perlu ragu. Yang perlu anda ingat bahawa kita punya pegangan daripada pendapat ulama kita sendiri bahawa tidak ada tertib di antara membasuh telapak tangan dengan siku. Dan yang perlu anda ingat, Ustaz Hadi Hidayat bukan dari kalangan mazhab Syafi'iyah. Yang perlu anda ingat lagi, tidak semua orang sanggup membawakan dalil itu rasional. Seperti orang yang sanggup membawakan dalil kaki kuda bukan 4 tapi 8. Itu yang perlu anda ingat. Kita enggak perlu ketar-ketir, tak perlu menyalahkan mereka. Dan mudah-mudahan mereka juga bukan menyalahkan kita. Mereka menyampaikan pendapat mereka di depan kelompok mereka sendiri. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.